Pathian thu thiang hni milonga thla ang u lalte pakhat na bungria ta tangin temple chunga thuthlung bom lak lu chuti chuan Solomon a chuan Israel upa hote an hnam puipa zongjong te Israel a thla ho chung ko puipa te chu Jerusalem khua alal Solomon a hne na chuan Davida kho puizai on ata lalpa thuthlung bom zon chho turin a khom chiama tin Israel mi zongjong chu ethanim thla putna a lal Solomon hne na anin khom chiama tin Israel upa ho zongjong chu an lo kala puithiam te chuan bom chu an zona tin lalpa bom le inbiak na puan in le chuta bungbel thiang hnim zongjong chu an zon chowa chung te chu puithiam te le levi chi te chuan an zon chowa tin lal Solomon le Israel ho pungkhom zongjong a hne na ron in khom te chu bom ma a an howa beram le bong pa atama wanga chiar sen rual lo le azat hriat sen rual lovin anin thoya ti chuan puithiam te chuan lalpa thuthlung bom chu a omna tura an la luta in chhunga biak na mun thiang hnim bera cherup te thlanhuaya chuan cherup te chuan bom omna chungzona chuan an thla an za reng si a cherup te chuan bom le azon fung te chu an huap veka tin azon fung te chu a sei khopa azon fung hmor te chu biak na mun thiang hnim atang chuan a hmu theia ama ero chu pon lama zong alang lo tun thleng hian chu ta chuan ala om rang ani ai kupta ramata an chua lalpan Israel a thla te hne na thu a thlun laia mosian horep tlanga lungphek pahnih ada te chau lo kha chu chumi bom chhunga chuan engma danga lo tin heti hi ani a puithiam ho te chu mun thiang hnimata an lo chhuah vele chuan lalpa in chu chhum chuan a khat tamuk maya ti chuan chhuma wang chuan puithiam te chu rongbólin an om thei talo hiala lalpa ro puina in lalpa in chu ati khat ta vek si a Solomon an mi puite hne na thu asoi chuti chuan Solomon a chuan thu asoi ta a lalpan thimcha mu pa chuan ko omang atirenga I chen na tur in kumkhua a I om na tur chu kalo sak sak ta ngei che ani hi ati a tin lal chu ale hoya Israel ho pungkhom zongjong chu mala soma ti chuan Israel ho pungkhom zongjong chu an ding thupa tin ani chuan lalpa Israel te pathian kapa David da hne na ama ka ngeya ai kupta ramata kami Israel te ka hruai chhuah ni atangin Israel ho hnam zinga khoi I khuama hi ka hming omna tur in saknan kala thlang ngai lova amai ro chu kami Israel te ho tu atan hian Davida hi ka thlangani ti a lo soitu ama kut ngeya ron puitlin tu hi fakin omro se kapa Davida khan Israel te pathian lalpa hmingtan in sak aril ru in atum thina nima sela lalpan kapa Davida hne na iril ruwa chuan ka hmingtan in sak itum thina hetiang ril ru ilo pu hi iti tha e nima sela nang zongin in chu isalwang ifapa I thalbe ala chuak tura chuan ka hmingtan in chu asazo kang alo ti to a tin lalpan athu soi chu aron ti hnet ta a lalpa lo tiam to ange in kapa Davida mun chu kalo lu ta in Israel al thuthenga chuan kalo thuta a Israel te pathian lalpa hmingtan in chu kalo satange si a chuta chuan bom omna tur mun chu kalo ruat ta a chumi a chuan ai kupta ramata a hruai chhuah laia kan pu te hne na alo thlun lalpa thuthlung chu a oma ati a Solomona atong trai tin Solomona chu lalpa mai cham ma a Israel pungkhom ho zongjong hu a adinga van lambanin akuta phara o lalpa Israel te pathian ichhia hlo an thinlung zongjonga imit mu a tha te hne na thuthlung hlena khongai na tilang thin ichhia hlo kapa Davida hne na thutiam hlen tu chunglam wana le hnuai lam leya hian nangma ang hi pathian dang reng reng anom love ani nangin ika in thu isuya ikutin iron hlo tlin tir ta a voina alo om tange ang hian chuti chuan olalpa Israel te pathian ichhia hlo kapa Davida hne na I thla te chu kamit mu a I om anga kamit mu a om ve tura an om dana an fim khur phot chuan kamit mu a Israel te tlal thu thlenga thu tur I hmai lovang
tia ilo tiam tak kha hlenang che chuti chuan o Israel te pathian nangin ichhia hlo kapa Davida hne na thu ilo sei to kha khongai takin thlen ti rang che nima sila pathian chu leya hian om tak me wange mu chu ngai te van le van te wana po ileng lo ani a he ka in saka hian iwaleng lo na sale zual om em nima sela olal pa ka pathian vuina ichhia hlo in a au na chele tong trai na acham hi ngai thlak sakin ichhia hlo tong trai na le dil na hi ron ngai sakang che he mi hmun lam hoya ichhia hlo hian tong trai na acham tur chu ngai thla a nangin chuta chuan ka hming chu a omang iti na hmun nge in lama hian chhun le zana imit ilen reng thin theina turin tin ichhia hlo le imi Israel te hian he mi hmun lam hoya an tong trai hunin an dil na te lo ngai thlak sak thinang che ani ichen na hmun wanan lo ngai thla langin tin lo ngai thla in ngai damang che mi tu po in aveng ta chunga thil ti sualin che cham tir hian lo tul sela he mi ina imai cha ma a hian ron cham sela he mi ina imai cha ma a hian ron cham sela nangin wana tangin lo ngai thla langin chela misual chu amalu chunga ngei a om dan ngata thiam lo chan tirin mi fel chu a fel na ang hlo tira thiam chan tirin ichhia hlo te ro rel sakang che imi Israel te hian ichunga thil an ti sual awanga melma te laka an lo tloma ilaman hoile a ilaman lo hoile a ihming an faka he mi ina tong trai a thil an ron dil chuan nangin wana tangin lo ngai thlak sakla imi Israel te sual na chungai damla an pu terami pe ka hruai le ang che ichunga thil an ti sual awanga wana pina ruate alo sur lo huna chuan he mi hmun lam hoya an tong traya ihming an faka an ma ni iti re theya wanga an sual te an sim chuan nangin wana tangin lo ngai thala ichhia hlo te le imi Israel te sual na hingai dam langin an kalna tur kong tha i ko hmu don si a tin imi ti an ro chana ta na ipek irama hian ro han sur ti rang che kan rama hian tram te alo tlaka hri te alo le na ro na emo troi na emo khaw khuap emo pangang emo alo oma an hmel ma ten an kongka vela te an ron huala hri engpo natna engpo alo thlen chuan imi Israel zong zong singa ma ni thinlunga hri oma hria a hemi in lam hoya kut hemi in lam hoya kut ron phar apiang in tong trai na le dil na an ron hlan reng reng chu i om na wa na tangin lo ngai thala ngai dam la chela nang an thinlung hretu mitin anom dan ang zel in lo ti rang che nang zong nang ma chau hi mihring fa zong zong thinlung hretu ini si a kan pu te ipek rama an om chung zong hian an tri theina tur che in imi Israel te ni lo nam dang mi i hminga wanga ram hlatak ata local te chungchang thu po hi i hming ro pui takte i kut chak takte i ban i phar thu te hi an la hrihlom don si a chung te chuan he mi in lam hoya an ron tong trai hunin nangin i om na van atangin lo ngai thala namdang mi chuan adil ang che chu lo ti sakang che imi Israel te ang boka khovela nam tinin i hmingan hriata an tri chia he mi ka in sakhian i hminga pu ani ti an lo hriat theinan imi ten an hmel ma te chu itirna lam apianga lo beisela i khopui thlan lam hoile i hming tan in kalo sak lam hoya lalpa hne na an tong trai chuan an tong trai na le an dil na chu nangin van atangin lo ngai thala an thu a che ang che i chunga thil an ti suala an chunga i thin ura mel makuta i peka mel maram hlataka emo nai te a emo po sala an hruai na rama anin ngai to chua an in chira thil kan lo ti suala diklo tak le swal takin kan ti ta ti a sala hruai tu terama an ron ngen che a an hmel ma sala hruai tu terama an thinlung tak le an ril ru taka ilaman lo hoya an pu te ipek ram lam le i khopui thlan lam le i hming ta na ka in sak lam hoya i hne na an tong trai chuan an tong trai na le an dil na chu nangin i om na wa na tangin lo ngai thala an thu a che ang che tin imi i chunga thil ti sual tu te le
ilaka an lo bo chiat konga an bo chiat na zong song chungai damla sala hruai tu te chuan an ma ni an khongai theinan khongai na nei ti rang che imi I ro chan ai kupta ramata thir ro tuina chung ata I hruai chhuah te an ni si a an au apiang che a I lo ngai thlak tura I chia hlo dil na le imi Israel dil na lama imit ilen theinan olal pa pathian kan pu te ai kupta ramata I hruai chhuah laia I chia hlo mo sia hmanga I soi angin I ro chana tan khovel nam tin zinga ta iti sang ani si a ati a tong trai ti top na tin heti hi ani a Solomon an lalpa hne na atong trai na le dil na zong zong acham zo chuan lalpa mai cham lama thing thia van lambana kut phara a om chu athowa tin adinga oring takin athutiam zong zong angzela ami Israel te cholna petu lalpa chu fakinom ro se achia hlo mo siam hanga athutiam tha zong zong kha thu pakhat ma athon lova lalpa kan pathian chu kan pu te hne na a om ang khan kan hne na om sela min kal sanin min thla thlam su se tichuan akong zong zong zo tur le kan pu te thu apek to anga athu pek te athuruat te aro rel te pom tura kan thinlung te alama a hoitir theina turin tin lalpa hi pathian ani a tuma dang anom lo ti khovela nam tinin an lo hriat theina tura achia hlo thuwa le ami Israel te thuwa hian ani zir angzela ache theina turin heng ka thu soi lalpa ma a dil na ka thlen te hi chhun le zan lalpa kan pathian ma a chuan cham reng ro se chuti chuan athuruat anga tur le athupek te zon turin lalpa kan pathian lama chuan in thinlung te thafam kim ro se vo in ang hian ti in Israel pungkhom ho zong song chumala soma temple hlanna tin lalle Israel ho zong zong chuan lalpa ma a in thoina an hlan za a tin Solomon an lalpa ta na a hlan rem na thil hlan in thoinan sibong pa sing hni le sang hni le beram nuai khat le sing hni a hlana chutiang chuan lalle Israel a thla te zong zong chuan lalpa in chu an hlan ani chu mini veka chuan lalin lalpa in mazona hung chung kotlai tak chu ati thiang hlima chuta chuan halral thil hlan te changphut thil hlan te remna thil hlan sathau te chu a hlana lalpa ma adar mai cham chu chung thil hlan te dong tura atet luat tuk awangin chuti chuan chu mi tum chuan Solomon ale Israel ho zong zong mi pui pung khom ho tam tak hamat kholu na achin ai kuptaram lui thlenga mi te chu lalpa kan pathian ma a chuan nisom le nili chungzat an kut za a ani riat ni chuan mi pui ho te chu a trin tira tin lal chumal an soma lalpan a chia hlo davida le ami Israel te chunga a thatna chuti zo za ya alan tira wang chuan ril ru hlim le lom takin an in lama an hota a bungkwana Solomon an hmena pathiana in lar le tin heti hi ani a Solomon an lalpa in le lal in saka Solomon an chak taka atum zong zong ati zo vek nu a chuan gibeon khuwa a hmena a in lar ang khan lalpa chu Solomon an hmena aro in lar le a tin lalpa chu an hmena I tong trai na le idil na kama a iron thlen te kha ka lo ngai thla a hemi in isak hi kum kho a kaming om tir nan ka ti thiang hlim to e kamit le ka thinlung chu chu ta chuan om kum kho to ang tin nangpo hi thu ka pek apiang che anga ti tura ipa davida om anga thinlung thatak pu le ril rudik tak pu a kamit mu a I oma ka thurwat te le ka ro rel te ipom reng zongin Israel te chunga hian iramlal thuthleng chu kum kho atan ka ti hnetang ipa davida hne na Israel telal thuthenga thutur I hmai lawang ti a kalo tiam to ang khan ama ero chu nangin emo in thla te nemo min zui chu min kir sana ka thupek te le ka thuruat te ka hriat tir chu hi in pom lova pathian dang te rong in va bola in va biak chuan Israel ho te hi ram ka pek ata ka ti bora langa tin hemi in ka hmingta na ka ti thiang hlim to sa hi ka mit mu phak lova ka son bo da yang ti chuan Israel te hi nam tin reng ta zinga ti elna le a chelam te khin na a man an la ni ang tin he in hi sang te ma sela
akalpel apiang te chumak ti in an la fai fu kanga inga tinge lalpan heram le he in hi heti taka ati le an ti ang tin mi ten lalpa an pathian an pu te ai kupta ramata hruai chuak tu kha an kalsana pathian dangte an vona an biaka an rong te an bol tak wang ani chu wangin lalpan heng chiat na zong zong hi an chunga arun thlen tir ta ani hi ti in an la changang ati a Solomon ale hirama inremna tin heti hi ani a Solomonan in pahni lalpa in le lal in asak chung pumsom ni avei nu in turalal hiraman Solomon ale Solomon chu sidar thingte far thingte rangka chakte amamo apiang atum vekani a lal Solomon chuan hirama chu Galili rama khusum ni ape a tin hirama chu tura khwa atangin Solomonan khwa apek te chu en turin chuaka adu zong ani lo hle a tin ani chuan ka unau pa heng I khomi pek te hi kho enge muni ngai le ati a ti chuan tun thleng hian kabul ram an tita ani tin hirama chuan lal chu rangka chak talin za som ni athona Solomon thil ti dangte lal Solomonan nathokaroi lui pol asiam chan chu hei wang hi ani lalpa in le ama in satu atan le Milo te Jerusalem kul te Hazor khwa te Megiddo khwa te Gezer khwa te siam tu atan ani ai kupta lal faro chu a han chowa Gezer khwa a han la a hala chu khwa a om kanan ho te chu a thata a fanu Solomona nu pui hne na in thana thil pek atan alo peto ani tin Solomonan Gezer khwa te Bethoron thlang ta jok khwa te Balat khwa te Israel rama thalera tamar khwa te Solomonan thilda khom na khwa ane zong zong te atolai lir da na khwa te le asakor chung chuang mi da na khwa te Jerusalem khwa te Lebanona te le aro rel na ram chung zong zonga Solomonan chak taka siama tum zong zong te chu siamani tin Israel tha te ni velo Amor ho te Hit ho te Periz ho te Hif ho te Jebus ho la zong zong te khachu an tha chung ramala Israel tha ten anti boral zo vek theilo vate zinga chuan Solomonan chia hlo na thokaroi lui pol asiama tun thleng hian Israel tha te ero chu Solomonan chia hlo a asiam velova indomi te apui pa te amilian te asipai ho tu te atolai lir le asakor chung chuang mi ho tu te an ni zo kani chung te chu Solomonan na chunga ho tu big zanga le somnga na thok veng tu te chu an ni faro afanu ero chu Davida khopuya ta chu ama in Solomonan asak saka chuana chhota a ti chuan Milo chu asiam ta a tin Solomon chuan lalpa ta na mai chama siama chuan kumtin voithum halral thilhlan le remna thilhlan alan thina lalpa ma amai chama chuan rim tuite hal telbok thina chuti chuan in chu ape ta a tin lal Solomon chuan Edom rama tuifinriat senkam ilot bula Ezion gebar huna longrol asiama tin hiraman achia hlo longmi te tuifinria te chithang longa Solomon na chia hlo te kalpuya atira chungmi te chu ofira anwakala chutami chu rangka chak talen zali le somni anron hona lal Solomon hne na anron thlena seba lal nu in atlo thu bung somna tin lalpa hming ta na athil ti chungchang thua Solomon hming thanzia seba lal nu in alo hriat chuan thukhir tak taka fia tumin a hne na akala tin Jerusalem khwa a hnungzui tu tam tak hruain englo rim tuitele rangka chak tam tak le lunglu te phur sakngong sei te kingin akala tin Solomon hne na thlen chuan a thin lunga athupai zong zong chu phorfai vekin a bia a tin Solomon chuan athu zo zong zong chu a chang veka lal hriat lo a hril fia theilo reng reng a hau lo mai tin seba lal nu in Solomon fin zia zong zong te a in sakte a do kana eitur te a puipa te ho thut dan te a rong bol tu ho bol dan te an in chei dan te ano hlan tu te lalpa ina a hlan halral thil hlan te a han mu chuan ril ru a hlei anei talova
ti chuan lal hnena I thil ti tele I fin zia te keimarama kalo hriat kha thu thang dik tak alo ni nge hi le nima sila keima in kamit nge ya karon hmu hma lo chuan an soi chu ko lo oi lova ti chuan ngai te azat ve po milo hril hleinem an soi kalo hriat a in I fin zia le I that zia alo na sat hi I mi te heng I chia hlo I bula fova I fin na thu ngai thla fova te hi an ni hlo e lalpa I pathian I chunga lom em Israel te lal thuthenga thuttir tu chu hi fakin omro se lalpan Israel te hi kumkhwa in amangaya chu wangin fel takaro rel turin lala asiam che ani hi atia tin lal chu rangkachak talen zale somni le englorim tui tamzet mai le lunghu te ape a seba lal nu in lal solomon a englorim tui apek angzoza ya tam hi alut ngai lo tin hiramalong rual ofira tanga rangkachak va phur te po chuan ofira tangin almak thing tam tak le lunghu te an ron phura tin lalin almak thing te chu lalpa in le lal in hung nan le la satut te tan ting tang le per khuang te siam nan lampo amanga tun thlengin chu tiang almak thing reng reng chu alutin mu po mu ani ngai talo tin lal salomonan adu sakwanga apek te ba ka po lal salomona chuan seba lal nu chu adu zong zong adila piang chu ape a chuti chuan a naram lama a hong le ta a ho te nen lal salomona ho sakzia Solomon hne na kum khachunga rangkachak ludri lamchu sumdong tu te laka lud le thil zuar tu te mi in ompul ho lal zong zong te le ram op tu te laka lud te chiar lavin rangkachak talen zaruk le somruk le paruk buk ani tin lal Solomon a chuan rangkachak den phekin pholian zahni asiama pho pakhata rangkachak sekel zaruka du'a tin rangkachak den phekin pho zathuma siama pho pakhata rangkachak mane thum adua chung chulal chuan lebanon ngopui ina ada a tin lal chuan sai ngho lal thuthleng ro pui tak siam boka chu chu rangkachak thaber ti in aluana lal thuthleng kai chhona chuan ra ka paruka oma chu milal thuthleng hnung lam chu aron kum phei kula a thutna sir tuaka chuan dona a om ve ve a dona te bula chuan sakei bak nei pahnih hi adinga tin raka paruka chuan asir tuaka sakei bak nei som le pahnih adinga chutiang chu khoi irama ma an siam ngai lo lal solomon no zong zong churang ka chak vek ani a tin lebanon ngopui ina bungbel zong zong te po chu rang ka chak lir hlak vek ani a tangkarua reng reng a omlo solomon damlai chuan chu chu enghuwa ma an ngai lo lal chuan tuifin ria ta chuan hiramalong rual kopui tu tarsis longrual aneya tarsis longrual chuan kumthum dan zela rangkachak te tangkarua te sai ngau te zong te aron te aron phur si thina chuti chuan lal solomon a chuan khovela lal zong zong chu hausaka le fina akhum veka pathianin athin lunga fin na thu ada sak chu ngai thlaturin khovela mi zong zong chuan solomon a chu an pan huai huai thina tin mitinin lom man kum tin pek binein tangkaro bungbel te rangkachak bungbel te puan te ral thuam te englorim tuite sakor te sabeng tung te anron pechina tin solomon a chuan tolai lir te le sakor chungchuang mi te akhom chiama tolai lir sang khat le zali le sakor chungchuang mi sing khat le sang ni aneya chung chu tolai lir da na khuwa a te Jerusalem khuwa alal omna a te chuan a omtira tin lal chuan Jerusalem khuwa a chuan atam awangin tangkarua te chu lung ang mai angai khopin omtira sidar thing te chu phaya thei pui thing ang lek angai khopin omtira tin solomon nei sakor te chu ai kuptara ma taron tol chu ani a tin lal sumdong tu te chuan chung chu arual rualin an lo kha thina aruala leizel ani ai kuptara ma mi to lai ler chu tangkarua sekel zaruk zelin an ti thleng thina sakor chu tangkarua sekel zale somnga zelin chutiang bok chuan hi tholal zong zong le surialal te po chu an ti thlen sak thin ani bungsom pakhatna solomonan pathian hoisan solomon a chuan faro afanu changlo po namdang meiche tam tak moab te amon te
Edom te Sidon te hi tho hmeichhia te a hmangaya chung hnam ho chungchang thu chulalpan Israel a thla te hena anma ni pol suula anni po in pol che usu se an pathian te lama in thinlung an hruai koi ngei don si a ti in alo soi to renga chung ho chu Solomon a chuan hmangai na in avuan tlata ti chuan nupui zasari lalfanu aneya meiza thum nen tin anupui te chuan a thinlung an hruai koi sakata a tin heti hi alo ni ta a Solomon a chu alo upat nu chuan anupui te chuan pathian dang te lama a thinlung an hruai koi saka ti chuan apa Davida thinlung angin lalpa a pathian lama chuan a thinlung chu alo thafam kim talwa Solomon a chuan Zidon ho pathian nu Astarot thi le Amon ho pathian ten tak milkoma chu alo zui ve tamaya tin Solomon a chuan lalpa mitmu in thil sual alo ti ta a apa Davida angin lalpa chu azui tlat ve talwa chuti chuan Solomon a chuan Jerusalem bulatlanga Moab ho pathian ten tak Kemosatan le Amona thla te pathian ten tak Molekatan hun sang alo siam ta a chutiang bokin namdang anupui zongzong an pathian te hne na in thoya rimtui har thin te tan po asiam saka chuti chuan lalpa Israel te pathian a hne na voi hni lai in lara he thu pathian dang te azui tur ani lo ti thu lo petu chu a thinlungin a hoisan ta ka wangin Solomon a chunga chuan lalpa thinlo urta a lalpan thu apek chu pomsi heklo chu wangin lalpan Solomon a hne na chuan hetiang hian ilo omta a ka thuthlung te le ka thuruat te pom tura thu ka pek che hi ilo pom ta si lawa ram hi ka chu sakang chia i chhia hlo ka pe ang ama ero chu ipa Davida awangin idam chung em chuan ka tiri lawanga nima sela ifapa zong ka chu sak don ani ram zong zong ero chu ka chu sak vek lawanga nima sela ka chhia hlo Davida awang le ka than Jerusalem awang hian nam khat chu ifapa ka pe ang ati a Solomon a hmel ma te tin lalpan Edom mi Hadada chu Solomon a hmel ma a aron din chuak ta a ama chu Edom ramalal thla ani tin heti hi ani a Davida Edom rama a omlaya an mitha te phum tura sipai ho tu zo apa a han kala Edom mi pafa to phot chu a han tha vek nu khan zo apa le Israel mi zongzong chu tharuk zet Edom rama mi pa zongzong ati hlum vek ma lo chuan an omani a Hadada chu apa chhia hlo te zinga Edom mi then khat nen ai kupta ramakal turin an plana Hadada chu no pangte alani a Midian ramata an chuaka parana an kala tin parana tangin mi te an hruaya ai kuptaram lal faro a hnen an zuk thlenga ani chuan in te alo pe a eitur te alo ngai to asaka ram te alo pe boka Hadada chuan faro ami ta tlung hle maya ti chuan anu pui ngei lai zon lalnu ta penesi lai zon chu nupuya anei tira tin ta penesi lai zon chuan fapa genu batha ashin saka ta penesi chuan faro ina a hnute hneyak ban na asiam saka tin genu batha chu faro a ina faro a fa te zinga chuan a omta a tin Hadadan ai kuptara matanga Davida chu apu te ho hne na amu hilta ti le sipai ho tu zo a papo athito ti alo hria tin Hadada chuan faro hne na kanrama ka ho theinan mi chhuah tir ta che atia chuti chuan faro ana hne na ka hne na i om hian tlak cham enge i nei ni le ngai te chutia inram lama hole i tum tak mai atia tin ani chuan engma phei chu nei love nima sila mikaltir reng ro khai ati a tin pathianin a hmelma a Eliada fapare zona apu hada dezara zoba lal hnen ata tlan bo to kha aron din chuak le a Davidan zoba khwa ami te atha khan ani chuan a hna mi te akai khoma sipai ho tu a atangta a tin Damaska khwa a an kala chuta chuan an oma Damaska khwa a chuan lala athuta a Hadada ti hri omna belcha in Solomon adam chung zong Israel te hmelma ani thin renga Israel te a ho hle maya Suriaram chunga rowa rela Jeroboam hne na pathian thutiam tin
Nebata fapa Jeroboama Zereda khua a Ephraim mi Solomona chia hlo po chuan chumi po chuan lalchunga akut alek ve a lalchunga akut alek chan chu hetiang hi ani Solomonan milo asiama apa Davida khua chu achelai te asiam tha a chu Jeroboam chu mi chakhwai sen ani a ti chuan Solomonan chu tlangwal chu mi taima tak nia a hriat awangin Josepha chung te na tho zong zong chunga ho tua asiama tin chung lai chuan heti hi ani a Jeroboam Jerusalem khua ata akal chuak chu Silo mi zol nei a hi zan kong laka alo hmu a hi za chuan puan tharasina an pahnih chauh chuan phula anom duna tin a hi za chuan a puan tharasin chu ala a phelsom le phelhni a apot thlera Jeroboam hne na chuan phelsom hi la ro khai lalpa Israel te pathian in heti hian ati ani ngai te ram hi Solomona ka chu sakanga namsom chu ka pedon che ani ama ero chu ka chia hlo Davida awang le Israel nam zong zong chinga ka thlan khopui Jerusalem awang hian nam khat zong ane yang chu anni chuan mikal sana Zidon ho pathian nu a taruthi te Moab ho pathian ke musa te Amon ho tha te pathian milkoma te an biak awang le kamit mua thil tha ti tur le ka thuruat te le ka rorel te hi pom tura apa Davida anga ka kong te an zo lo awangin rampum pui zong ka chu sak lawang ama ero chu ka thupek te le ka thuruat te pom tu ka thlan ka chia hlo Davida awangin adam chung chuan lala kala om tirang nima sela ram hi afapa ka chu sakanga nangma hi ka pedon che ani namsom te chu tin ka chia hlo Davidan ka ming om tirna na ka thlan khopui Jerusalema hian ka hma a khon war anei reng theina turin nam khat chu afapa ka pe ang nang hi ka ruat ang chia idu ang angin ro ire langa Israel telala I omang tin heti hi ani anga thu ka pek apiang che ipoma ka kong te izoa ka chia hlo Davida anga ka thuruat tele ka thupek te zom tura kamit mu athil tha iti chuan I hena ka omze langa Davida ka din nge sak ang khan chung ko het ka din sakang chia Israel te hi ka pe ang che chu wang chuan Davida thla chu ka ti hre om don ani ame ero chu kumkhwa zongin ani lowang ati e ti in chuti chuan Solomon a chuan Jeroboam a chu tha atum ta a nima sila Jeroboam a chu athowa ai kupta ramlal sisaka hne na atlana Solomon a thi malo chuan ai kupta rama a omta a Solomon a thi Solomon a chanchin dang tele a thil ti zong zong le afin na te chu Solomon a thil ti ziak na buwa a chuang ani lom ni Solomon an Israel ho zong zong chunga Jerusalem kho aro rel chung chu kum somli ani ti chuan Solomon a chu apu te hne na chuan amu hila apa Davida khopuya chuan an phum ta a tin afapa Rehoboam a chu a ai o in alalta a bung som pahni na marlam namte an hel tin Rehoboam a chu Sekem kho a akala Israel ho zong zong chu Sekem kho a chuan lala siam turin an kal to si a tin heti hi ani a nebata fapa Jeroboam an chu mi thu chu alo hriat chuan lal Solomon an hne na tanga atlan bo na ai kupta rama la omani a ti chuan Jeroboam ai kupta rama ala om rang chu an zuk ko tira Jeroboam le Israel pungkhom ho zong zong chu an lo kala Rehoboam hne na ipa khan kan ngong kul atirit em thina chu wangin ipa min chorrim na le a ngong kol rit tak kan chunga a nga hi min ti zan sakla ti chuan irong kan bolange ti in an ron soya tin ani chuan an hne na ni thum chung chu lovakal kyang tari ula tin ka hne na lokal le ang chu ati a tin mi puite chu an kal kyang ta a tin lal Rehoboam chuan apa Solomon damlaya abula omthin upaho te chu heng mi pui ho te hi ka chan dan tur rem enge min ruat puile ti in rona tin anni chuan hne na tuna hian heng ho chia hlo a I oma an rongi bola an ma ni chu I chhana an hne na thu thatak soi I tum chuan kumkhwa in I chia hlo a an omang ti in an soya nima sila upaho rem ruat pui chu apom lova ama rual pui tlangwal ho abula omthin te chu aron ta zoka
an hne na chuan heng mipui ho ka hne na ipan kan chunga ngong kol anga hi min ti zan sakro ti a soitu te hi ka chan dar tur rem enge mi ruat puile atia tin arwal pui tlangwal ho te chuan hne na heng mipui ho ipa khan kan ngong kol atirit em thina nang chuan min ti zan sakro khai I hne na ti tu te hne na chuan hetiang hian tila hetiang hian an hne na soyang che kapa kong ai chuan ka zung te hi alian jok kapa khan ngong kol rit tak alo ba tir chewa ke chuan in ngong kol chu ka bel cha do na sin kapan vuak na in alo hring thin che u a ke yero chuan khomol kai kuangin ka hring don che u ani ti in an ti a chuti chuan zero bo amale mi pui ho zong zong chulalin ni thum china ka hne na local le ang chu ti a local le ang chu ti a hril ang khan ani thum ni chuan rehobo ama hne na an vakala tin lal chuan mi puite chu chang takin alo changa upa ho terem ruat pui kha apum lova tlangwal ho terem ruat pui ang khan kapan in ngong kol alo tirita ke chuan in ngong kol chu ka bel cha do na sin kapan vuak na in alo hring thin che u a ke yero chuan khomol kai kuangin ka hring don che u ani ati a chuti chuan lal chuan mi puite thu soi kha apum talova chu lalpa wangani lalpan silomi ahiza manga nebata fapa zero bo ama hne na athu lo soi to kha ati hne theinan tin Israel ho zong zong chuan lalin an thu soi apum lo ti an hria tin mi puite chuan Davida a hian chanvo enge kan nei le Jesaya fapa a chuan rolo atur kan nei heklo o Israel te u in puan in lama horo u o David I chung kwa ngai to mai to ti in lal chu an changa chuti chuan Israel ho chu an puan in lama an kalta a Israel atha Judai ram khwa a omte ero chu an chunga rehobo aman ro arela ti chuan lal rehobo ama chuan na thoka roi lui te ho tu adorama atira ani chu Israel ho zong zong chuan lungin an denga athita a tin lal rehobo ama chu Jerusalem khwa atlan tumin atolai lira achuang ta thuaya chuti chuan Israel ho te chu Davida chung te chunga an lo helta ani tun thleng hian tin heti hi ani a Israel ho zong zong in zerobo ama chu alo kir le ti an hria tin pun khom na alo kal turin an ko tira Israel ho zong zong chunga la an siam ta a zuda hnam ngot lo chu tu ma in Davida chung te an zui lo semaya hril lok na tin rehobo ama chuan Jerusalem khua a han thlen chuan Israel chung te chu dawa Solomona fapa rehobo ama rama la le turin Zuda chung te zong zong le Benjamin nam mi huai sen thiau than chua nuai khat le singriat zeta khoma nima sela pathian mi semaya hne na pathian thu alo thenga Judai ram lal Solomona fapa rehobo ama hne na le Juda le Benjamin chung te zong zong hne na le mi pui dang te hne na chuan lalpan heti hianati hankal su Israel atha in unau te ho chu hando hek su mani in lama hole vek to hei hi keima ti ani eti in soiro ti in chuti chuan lalpa thu chu an oya lalpa thu ang chuan an kira an hole ta veka Zerobo aman pathian hoisan chuti chuan Zerobo ama chuan Ephraim tlangrama sekem khwa asiama chuta chuan a oma tin chuta tang chuan a chhuaka Penuel khwa asiama tin Zerobo ama chuan naril ru in ram hi Davida chungte ta alo ni le nge anga he mi te ho hi Jerusalem khwa a lalpa ina in thoina te hlan tura an kal chuan he mi te ho thinlung hi an lalpa Rehoba ama Judai ram lallama hian a thlele mayanga ti chuan ke himin thatanga Judai ram lal Rehobo ama lama an pakai le mayang a ati a chuti chuan lal chuan mi arona rangkachak bong no lem pahni asiama an hne na chuan intan Jerusalem khu a han kal chu a har salu tuk ema o Israel te u en te u ai kupta ramata hruai chuak tu che u in pathian te hi atia tin pakhat chu bethela ada a pakhat chu dana ada a chu thil chu sual alo ni ta ani mi puite chu a pahni a beturin dan thleng thlengin an kal si a tin mun sang in te asa a levia fa te ni lo
van tlang zinga mi pui thiama te asiama bethel khua amai cham din pathian lom lo zong zero bo ama chuan zudai ramakut an nei ang bokin thlariat na chu mi thla ni som le ni nga ni chu kut ni a arwat ve a mai chama chuan a han kala bethela chuan bong no lem siam hne na in thoin chu tiang chuan a ti ani tin a siam hun sang pui thiam te chu bethela ada a tin ama in adu anga arwat thla nge thlariat na ni som le ni nga ni a chuan bethela amai cham siam a han kala in Israel thla te tan ku taruata mai chama rim tui hal turin a han kala bung som pathum na tin ngai te zudai ramatangin pathian mi lalpa thu in bethela alo kala tin zero bo ama chu mai cham bula rim tui hal turin alo dinga tin lalpa thu in mai cham chu a au khuma o mai cham lalpan heti hianati ngai te Davida chung te zinga fapa ahming zosia alo pianganga ichunga rim tui hal thin tu mun sang pui thiam te hi ichunga hian in thoinan alaron hlananga ichunga hian mihring ru te an laron ha lang ti in ati a tin chu mini vek chuan chin chiana a pe a hei hi lalpan chin chiana tur ati chu ani ngai te u mai cham hi ala khi phokanga achunga mei wap te hi ala bo vekang ti hi ti in tin heti hi ani a pathian mi in bethela mai cham a han au khum thulalin a hriat chuan zero bo ama chuan man ro u ti in mai cham atang chuan akutin a han bana tin man tuma aban na kut chu alo zeng ta a ti chuan akut chu ala le thei talova pathian mi in lalpa thu a chin chhia na tura a soi ang khan mai cham po chu a khi boka mai chama mi wap te chu a bota veka tin lal chuan a changa pathian mi hne na chuan ka kut hi alo dam le theina turin lalpa i pathian khongai na ngen la mitung trai sakte khai atia tin pathian mi chuan lalpa hne na angena tin lal kut chu alo dam le a ama ang bokin lo om le ta a ti chuan lal chuan pathian mi hne na ka in lama ka hne na lo kalla bachol ha dam ri ro khai tin loman ka pedon chenia atia tin pathian mi chuan lal hne na i in lo zat ve po mi pedon ma la i hne na zong kalokal chuang lawang he mi huna hian chang ka ein tui reng reng po ka in hek lawang chang va in tui reng reng po va in su la iwa kalna ko nga po hole to su ti a lalpa thu atir kani asin ati a chuti chuan kongdanga akala bethela alo kalna ko nga chuan a hole talova bethel zol nei putar bethel khua chuan zol nei putar pakhat hi a oma a fapa te chuan chu mini a bethela pathian mi thil ti zong zong chu an hril veka lal hne na athu soi te po chu an pa an hril boka tin an pa chuan an hne na khoi ilam ko nga nge akal tak ati a fapa te chuan sudai ramatanga local pathian mi hole na kong chu an ko mu a ti chuan a fapa te hne na sabeng tung mi han siam te u ati a chuti chuan sabeng tung chu an siam saka ti chuan a chuang ta a tin pathian mi chu a ta a saso thing hnuaya a thu hi ava mu a hne na nangma hi emni zudai ramatanga local pathian mi chu ati a tin ani chuan ni e ati a ti chuan ani chuan a hne na ka in lama ka hne na local la changva e ro khai ati a tin ani chuan iruala kirle thei ka nilowa i hne na local thei po ka ni heklo he mi hmuna hian i hne na chang ka ein tui reng reng po ka in heklowang changwa ein tui reng reng po wa in sula iwa kalna ko nga po kirle to su ti alalpa thu a hril ka ni sia ati a tin ani chuan a hne na keipo nang ang boka zol nei ka ni alom vantir kovin lalpa thu in changte eya tuite in turin I in lama shwai kirle ro khai ti in mi bia asin ati a nima sela a hne na do ta soyani chuti chuan a hne na chuan a kirle ve a ina chuan changte a ein tuite a in ta a tin heti hi ani a dawhkan an ki lai chuan a hrai kir tu zol nei hne na chuan lalpa thu chu alo thlenga zudai ramatanga local pathian mi hne na chuan lalpan heti hian ati lalpa thu soi I oi lova lalpa I pathian in thu apek chi ipum lo awang le I lo kir le a changwa in tui reng reng po wa in suang che ati na hmun nge ya changi eya
tuite I ina wangin I ruang hi ipu te thana da ani ve lawang ti in a soi chuak ta a tin heti hi ani a changte a eya tuite a inzo chuan zol nei a hruai kir le achu sabeng tung a siam saka zol nei a hruai kir le achu sabeng tung a siam saka tin akalta chu kong laka sakei bak nei nen an in toka alo se ta a tin ruang chu konga chuan the thalde rina oma sabeng tung chu abula chuan adinga sakei bak nei po chu ruang bula chuan ading ve renga tin ngaite mi an vakala konga ruang the thalde ra omle ruang bula sakei bak nei ding rang chu an va mu a zol nei putar pui omna khuwa a chuan an vasoya tin kong lakata va hruai kir le tu zol nei chuan chu mi thu alo hriat ve le chuan pathian mi lalpa thu soi oi du lo pa kha ani chu chuti chuan lalpan hne na asoi athu ange in lalpan sakei bak nei hne na ape a alo hama ase hlumta ani chu ati a tin afapa te hne na chuan sabeng tung mi siam sakte u ti in asoya ti chuan an siam sakta a tin akalta a ruang konga the thaldera lo omle sabeng tung le sakei bak nei ruang bula lo ding reng chu awa mu a sakei bak nei chuan ruang chu alo la ei lova sabeng tung po chu alo la tipem lova tin zol nei chuan chu pathian mi ruang chu a hlawma sabeng tung chunga chuan a hlanga a kir puita a ti chuan zol nei putar omna khuwa a chuan sun tur le vui turin aluta a tin a ruang chu ama thana azala ti chuan ava poite lul em ka unau pa ti in an tra a tin heti hi ani a avui hnu chuan a fapa te hnena ka thi huna pathian mi phumna thana hian mi ron phum ve ang cheu aru bula ka ru te hi ron da ang cheu pathian thu a bethela mai cham le samari ram kho puite a mun sang in zong zong a au khum na thu kha lo thleng nge ngei tur ani si a ti in asoya zero bo ama sual an chiat pha zero bo ama sual an chiat pha chung thil hnuwa po zero bo ama chuan om dan diklo chu ala ban chuang lova van tlang zinga mi hun sang pui thiam atan ala siam ta chewa mun sang pui thiam te anom theina turin adu apiang ati sang thina chu thil chu zero bo ama chung ko sualna anma ni ti chimit tu le khovela ta ti boral hlau tu alo ni ta bungsom palina zero bo ama fa thi thu chung lai chuan zero bo ama fapa abiza adam lova tin zero bo ama chuan anu pui hne na thola zero bo ama nu pui ini ti an hria lo nan che in ti dang lamla silo a vakal te khai ngai te chuta chuan zol nei a hiza he mi te ho chunga lala kala om tur ka chungchang thu soi tu kha a ome tin changper som le changlom te te le khoi zu khat keng langin a hne na vakal te no pang om dan tur chu alo hrilang che ati a tin zero bo ama nu pui chuan chu tiang chuan ati a athowa silo a chuan akala a hiza ina chuan avakal ta a hiza chuan khwa a mu thei to lova a upata wangin amita thim to si a tin lalpan a hiza hne na ngai te zero bo ama nu pui a fapa chungchanga ron tur che ina lo kale adam lo ani a hetiang hian lo hrilang che heti hi ani anga alo lu huna chuan mei chedang ni om takin ron insiam don ani ati a tin heti hi ani a hi zan chutia kongka a alo lu la ya akera ri a han hriat vele chuan nang zero bo ama nu pui nang zero bo ama nu pui lo lu dro khai intizia a midanga insiam nge ini chanchin thalo tak hril tur che atir kani asin kalle ta la zero bo ama hne na lalpa Israel te pathian in heti hian ati mipui te zinga ta ka choi sang chia kami Israel te chunga hian ho tua ka siam chia Davida chung taram ka chu saka chu chu ka pe chia nima sila nang zong ka che alo Davida angin I om ve lova ani zong in ka thupek te apoma kamit mu athil tha chauti tumin athin lung zong zong in mizui thina nangero chuan I ma ami te zong zong a in thil iti sual na sabika mi ti thinrim nan pathian tangtele milem chhun te isiama mi hnu chhun san ta a chu wangin ngai te zero bo ama chung ko chunga hian thil thalo ka ron thlen tiranga zero bo ama atang hian mi pafa to phot chu Israel ramami khuwa khir le khir lo po kati bora langa mi in ek aphiat fai hliau ang mai hian
Jeroboam chung kwa hi amang vek ma lo chuan ka phiat bo hlau don ani Jeroboam chung ko zinga mi khopuya thi apiang te chu uinan eyanga ramathi apiang te chu chungleng sawa tenan eyang chu chulal pan asoi to ani ti angche chuti chuan thola I in lama hole mai to khopui chung ira vele naupang chu athidon ani ti chuan Israel ho zong zong in an sunanga an vuyang Jeroboam chung ko zinga chuan ama chau chu thana da tur ani don si a Jeroboam chung ko zinga hian ama chawa hian lalpa Israel te pathian chunga thatna engemaw alana wangin tin lalpan tun la a Jeroboam chung kwa ron ti boral tu tur Israel te chunga lal a in siamang tuna po hian engtin nge ni tang le lalpa chuan tuya rai ruang hing ang mai in Israel te chu aron vok hing anga ti chuan lalpa thin tirima an aseri te chu an siam awangin an pu te alo pek to heram thataka ta hi Israel ho te chu ala pot chuak fai vekanga luipia lama chuan ala ti dar vekang tin Israel ho te thil ti swal tira ati Jeroboam sualna te awangin Israel ho te chu a hoisanang ati a tin Jeroboam nu pui chu athova achuak ta a tirza khuwa awathlenga tin in kong kabul awathlen chuan no pang chu athita a tin lalpan a che hlo zol nei a hiza hmanga thu alo sei to ange khan Israel ho zong zong chuan an vuya an sun ta a Jeroboam thi thu Jeroboam chanchin dang aral be thu te aro rel thu te chu ngai te Israel te lalai thu ziak na buwa chuan a chuanga ti chuan Jeroboam aro rel chung chu kumsum hni pahni ani tin apu te hne na amu hila afapa na daba chu a ai o in alalta a Zudalal Rehoboam tin Solomon afapa Rehoboam chu Zudairama alala alal tan tirlai chuan Rehoboam chu kumsum li le kum khatmi ani a lalpan amhing omtirna na Israel nam zong zong ta zinga athlan khopui Jerusalem a chuan kumsom pasari alala anu hming chu Naami Amon mi ani Juda ho chuan lalpa mitmu in thil sualan ti a an pu te thil ti zong zong khuma an sualna te chuan a thik thu a chaw tho saka tlang sang tina le thingshing tin hnuaya hian lungphun te phunin hun sang te le aseri te lam hi an siam boka tin churama chuan mipa inzuar te po an oma Israel tha te ma a lalpan a hno chhuat tak nam te thil ti ten om tin reng ang chu an ti ve a tin lal Rehoboam malal kumnga kum chuan heti hi ani a ai kupta lal sisakan Jerusalem khwa chu a han beya lalpa ina ro te le lal ina ro te chu ala a avai chuan ala ta veka Solomon rang ka chak phosiam zong zong chu ala tel boka tin lal Rehoboam chuan chung aya chuan dar pho te asiama lal in kung ka veng tu ho tu te akol tira tin heti hi ani a lal chu lalpa ina alu apiang in veng tu te chuan an kenga tin veng tu te pindana an da le zel thina Rehoboam chanchin dang tele athil ti zong zong chu Judalal telal lai thu ziang na buwa chuan a chuang ani lom ni Rehoboam le Jeroboam chu indo reng reng in an om thina tin Rehoboam chu apu te hne na chuan amu hila Davida khopuya apu te zinga chuan an phum ta a anu hming chu Naami Amon mi ani tin afapa abizama chu a ai o in alalta a ti hian lal te pakhat na bung ria ta tanga bung som pali kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lal pan mal min som sak thau ro se amen